Al observar los rasgos del Jack, podemos extraer valiosas lecciones de esta extraordinaria criatura. El Jack nos enseña a confiar en la fuerza de Dios y en su provisión. Al igual que el Jack resiste el duro terreno montañoso, nosotros también podemos soportar y superar los retos que se nos presentan en la vida confiando en la guía y la fuerza de Dios. Al igual que el grueso pelaje del Jack le protege de los elementos, el amor y la presencia de Dios nos protegen de las tormentas de la vida. Al reflexionar sobre las extraordinarias cualidades del Jack, aceptemos las lecciones que nos enseña sobre la resistencia, la confianza y la administración.